Daily use khemo ma manoi ni mmung bai abo no use khe ye samo. Sui hingmo khe chichi. क्या आपके पास सुई और धागा होंगे? Nini thing yo chichi bai ktung de tong no? क्या आपके पास सुई और धागा होंगे? कूड़ादान, chapra khuithai. ये कचरा कूड़ेदान में फेंको। Bo chapra no chapra khuithai yo khui di. सीढ़ी, khe dondrai. सीढ़ी लेकर चढ़ो। Dondrai la ye ka di. सीढ़ियाँ, yakkhli. सीढ़ियों से नीचे उतरो। Yakkhli dei tola phaikhlai di. सीढ़ियों से नीचे उतरो। लाठी डंडा, khe latha. सभी लोग अपनी लाठी उठा लो। Janja ni latha khosa lalai di. Bo khe chung training yo ba, akhe security tongphuh rao pho houhgra bai hahphi mai ou. कंघी, betra, khe कंघी। अपनी बालों में कंघी करो। Nini khnai yo betra kha di. अपनी बालों में कंघी करो। Ba betra bai khnai kha di. शीशा, आईना, khe aina. Hindi bai pho aina hingphi ou. अपनी शकल आईने में देखा है? Nini muhkhang aina wo de nai ha? अपनी शकल आईने में देखा है? Mane bo khe kaukto sainai rao no ktuamo se ha. Ongba sahka tem dei, sakthaim dei khe ye sungmo kau. कुर्सी, achouhthai. कुर्सी लेके यहाँ बैठो। Achouhthai la ye ro wo achouh di. Battery, masal, okay, battery. क्या सभी के पास बैटरी है? Pah ni thing yo battery tong ou de? क्या सभी के पास बैटरी है? Bo khe duty yo thanng ni skang sungphi mai ou, hoksom khro wo. बाल्टी, bo khe baltin. बाल्टी में पानी भरकर लाओ। Baltin wo toi khau ye tuibi di. बाल्टी में पानी भर के लाओ। Bo khe thoh phuh rao wo nkau. चप्पल, bo khe yakhla. तुम्हारा चप्पल कहाँ है? Nini yakhla bro wo? तुम्हारा चप्पल कहाँ है? Bo khe yakhla matang ka biyang phuh rao wo sungmo. मेज़, bo khe table. अपना खाना मेज़ पर रख दो। Nini mai no table wo toing di. अपना खाना मेज़ पर रख दो। दरवाज़ा, bo khe doka. दरवाज़ा खुला रखो। Doka khlau ye toing di. दरवाज़ा खुला रखो। पंखा, bo khe ksih, kol ni. पंखा चालू कर दो। Ksih sarao hoih di. Ne, पंखा चालू कर दो। Hingba pangkha no on khe di. Copy, bo khe khata, boi. अपना कॉपी दिखाओ। Nini khata phnuh di. अपना कॉपी दिखाओ। Bo khe कलम, bo khe kolom. क्या मैं आपका कलम ले सकता हूँ? Ang nini kolom de sa lamai no? क्या मैं आपका कलम ले सकता हूँ? Bo khe sasaoh thing yo kolom kroi phuh wo, being no ma saing phuh ni. सुगंधित तेल, mane thao mtom. क्या आपके पास तेल होगा? Nini thing ba thao de tong no? क्या आपके पास तेल होगा? चिराग ongba लालटेन, mo khe lamp. चिराग जलाओ, अंधेरा है। Lamp sung di, hoksom sei. Ongba, लालटेन जलाओ, अंधेरा है। माचिस, mo khe hor rouhma. क्या किसी के पास माचिस है? Keha suh ni thing hor rouhma de tong sra? क्या किसी के पास माचिस है? Bo khe झाड़ू, mo khe nouhsih. कमरे के अंदर झाड़ू मार दो। Nouhsing yo nouhsih phaih hoih ra di. कमरा के अंदर झाड़ू मार दो। खिड़की, mo khe wang. खिड़की खोल दीजिएगा। Wang khulao hoih ra do. खिड़की खोल दीजिएगा। कटोरा, mo khe khuri ongba bati. कटोरा में दूध रख दो। Khuri yo dudh toing di. कटोरा में दूध रख दो। Bo khe टोपी, mo khe toung. टोपी उतार दो। Toung skouh di. टोपी उतार दो। झूला, mo khe waiyeing. झूले का रस्सी टूट गया है। Waiyeing ni mdu kcho sei. Ongba waiyeing ni mdu le kcho thanng ha. झूले का रस्सी टूट गया है। चाकू, छुरी, mo khe daplai. चाकू का धार बहुत तेज है। Daplai betha bu ou. चाकू का धार बहुत तेज है। हुक्का, mo khe maktuh. हुक्का से धुआं नहीं निकल रही है। Maktuh nching hokhu baihkhouh ya. हुक्का से धुआं नहीं निकल रही है। चिमटा, mo khe yakheh. चिमटा से रोटी सेंको। Yakheh bai roti hang di. चिमटा से रोटी सेंको। कमीज, kutai. तुम्हारी कमीज इतनी गंदी क्यों है? Ma ong mi nini kutai asa snuh ong mi? तुम्हारी कमीज इतनी गंदी क्यों है? छाता, sakau. बारिश होगा, छाता ले जाओ। Watoi wa nai, sakau tui thanng di. बारिश होगा, छाता ले जाओ।